One, two, cham de. Three. Second hand OLX khou, lupa pung zuan. Cameraman, oh no! Azan da, ham ke. Gengmei. Nang ta guan ding ka sui ke khou. Tau ha, Ganga tuang beach, Ganga River khou beach daimei mi the mi ha. Kabang tu kai the, if we go down, there is another beach which is smaller than this, and this is the bigger one. Look at the view, see? This is the beach by the bank of Ganga River. Here you can see the water. Also, you guys, the sun has already set, so it's not that clear enough, but see, there are lots of people here. Yeah, khang khang dui katana sna na bam gay the beach khou. This is the beach. How tat ta zuangmei guay. Part lou tang ngam kum kai de. SP tenor mei nu tuang part tho. SP flat, tenor, tenor ka, tenor SP sharp, SP sharp, tenor, flat ni. Khou rui na, auto ram tu bike ram ka zauc kam themei zuangmei kai kamei. Hap ni group khat sum na di hui. Za tuni choir khat Hallelujah chorus kau de. Part lou tang ngam de zuang nunc tuang nang ding no. Kai katham puni, puat num thin ni num mi. Phit sw ni ram gana. One, two, three. One, two, cham de. Three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, go! Hello guys, this is Gonmei Latzanthui, Daikau Ngam Gonmei. Amen. All the way from Delhi to Rishikesh. Doing nothing, just relaxing. Nang tuang turn the bo introduction. Nang kin zip na ni ram na ni shu. Ais, hok ai ni na. Ande. Thiam du. Nang tu bi thia sw ni na sw tho boy. Post kakhat tu swlou lo. Kakiak, kakiak na, dam hama, em tu lapar la bo. Kum khan de, full lou hou me. Hoi bai. That's my palm. You can taste DNA. This is Holy Son. Zau kai lou mana za ban hui you. Palm. The Monkey King. The Monkey King. Forbidden King. Wukong. The new Wukong. Nam la na ni. Ta. Bas. Latzanthui. Nang kai na nei sw tu dui khou, dui khou ku pan na sw. Oh, ready. Kakhiang mun de. Nei, ai ku sw tu kakhiang mun de ko. Thanmei ta, rai. Lungning gaymei tu na na ya. Zili, zili le zam tu ni. Dui khou kaina tau pha phau. Dui kai, dui kai. Bui tua. One, two. Ding cham o, ding cham o, line ta, line ta. One arm gap. Oh, one arm gap ta. One, two, three. Namuang ki tau tang ni. Dui, mei bung ko kum kai ra tu. Kum ni, kum hang ni, kum hang ni. Hei ta nuai de, azu sa ta. Su sam ra ra khiam up la de. Hei ta. Ai, hawai de de hei oi. E, che, hawai de de. Dui ni kuang thau ta ram tina nu ni si. Khou zau ji kina ta. Khou su de kina gai phai dan ta. Su te, su te. Rei khou. Mousi tau khou dui kagit patmei thingluang khou thi hoi. Thingtang. Ai ta tabui lun ta tai tho. Lau bu ne kum se. Run ku mei tu how e. This is my name. My name is. Ai ni na. Oi, introduction. My name is G A I M E I S I N. Bolero. Azan hi nau the. My name is. Ai da. Saura. Are, gayu. Second hand oil less khou, ei, lupa pung zuan. Torres mal the na. One, two, three, go. Gymnastic su tu ap doi. Hippopotamus de. Hippopotamus. Zau su ta ne, hippopotamus su ta bam nung hi ya. Zek tha na kan di katin ka guang ta bam ni. Gudula ra do. Rim. Oh. Rim. Kadat ta up la de. Ting ding siu kai kadai. Ting ding na ting ding kai de. Hei tu ting ding mi na kum na de. Nang tu dung kuan nang sian kuan tak ni na. Murga thu su thin nai ta kadat siri mai. Gudu lang ro do boy. Pi bai boy. These useless people are writing their names. They thought they will become some prime minister or president after they write here in Ganga. Sin. Hello guys. Dekho na, dekho na. Welcome back to my YouTube channel. His welcome channel. Back to my Ganga River. Hau si rang na tong zi ni. Azan da ham ke. Geng mai. Data. Hello guys, still in Ganga Beach, biggest beach in Rishikesh. Here we have our model who refused to touch the water. Let's have a look at the cameraman. Oh no! What? This is called Spider-Man pose. My hair is very wet. All wet. So much fun going on that side. Ta zuak mei hun nungai thai hak ang e. Sw bam the makai saran hei. Kathau kan ngam. Cameraman ni pose sw si khou a. Ade. Si si zau thu. Zing kin zing ning tu. Hai te zing tu. Kau kan kau gam. Kai tu model ta tau 360. 360 view ti ne. Cameraman ni liau kai mte tho rap sudan um khai zip kai rap rap bam ti the. Tuna ta zian ne na tuna le ram ruan ta mei ni si hak ga de. Tumei kha. Oi, khou nu. Tuna le ruan ta mei zo mei pa mei le ni kum. Khumu ni ram ni thay mei kum mei pa mei thei tam zo nungai tap the. Khou ta ni ta ha. Tuna. Khou ta how ni how ni thay mei khe. Tu i tuna khana ta ga nai nai bam de. Atuang puan de. Hei de, oi. Tau suai nu de. Gang zip na gang da rou bai. Se, se. Ai ding thai. Ganga Beach khou bam seng si the, bam de. Ganga Beach khou rui tau ta dam the, tau ta zu phut ta lana. Sei zimang, tau Ram Jhula seng ta ku lana Rishikesh, Tea Point ta gang tang lana. Thuan Mussoorie, Dehradun le Mussoorie thuan tam the. Dehradun Mussoorie gu lana. Kai ta zu phut zing mak san sam rau na the. Ma ta kan the, ta kai the. Khou rui tuang line di. Phui kani mei ta run zua da ngam ta the. Lighting ram si a. Hou se hak di cho. Kum tei tina nu mei dui, dui kapiang ti. Phone tau heartbreak sw zin zai the khou gang the bai bia thung na. That's me. That's my name. Look at this. Woo. Thank you, Rishikesh. Thank you, God, for these beautiful moments and beautiful day. Someday we all will turn like this sand. However, I'm so happy to be this blessed. Bye bye, Rishikesh.